Benedicta Bendala, Betty Jeremiah, Father Makopeni Wako, Auzuki Shwaiden, Auzuki Shwaiden, Auzuki Shwaiden, Auzuki Shwaiden, Maesiama Kamelaya, Usapula, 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 let's go sing up again in our soul. Jesus. Mayokhishwa akakhishwa ngento ayithandayo ngoba sibakhipha ngezinto abayithandayo. Yes. Asibakhipha ngezinto abangayithandiyo. Hallelujah. Asibakhiphe ngezinto ezintsha kodwa sibakhipha ngaloyo wayekhona umhlaba ungakasekela, ngaloyo owadatshulwa, ngaloyo maratharatha maningi, ngaloyo iBhayibheli malikhuluma ngaye lithi wayengumuhle wayengabukeki